Африка чуми вируса Рязань, Воронеж, Липецк, Владимир облаҫӗнче пӗтӗмпе 11 регионта тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енпе юнашар Чулхула облаҫӗнчи Дивеево районӗнче те ку инфекцие асӑрханӑ. Пирӗн республикӑна хӑрушӑ чир ан килтӗр тесен мӗн тумалла? Кун пирки правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Инфекцие чи малтан 100 ытла ҫул каялла Кӑнтӑр Африкӑра тупса палӑртнӑ. Унтан вара вӑл ытти ҫӗршывсене те ҫитнӗ. Хӑрушӑ чир халӗ юнашар регионсенче хуҫаланать. Чулхулари Дивеево районӗнче ветеринарсемпе ҫул-йӗр инспекторӗсем кашни машинӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ку тӑрӑхран аш-какай илсе тухма юрамасть. Кӳршӗ регионта Африка чумине килти хушма хуҫалӑхра тупнӑ. Чирпе кӗрешме паянхи куна вакцина ҫук. Вирус сарӑлнӑ вырӑнта выльӑхсене тӗп тӑваҫҫӗ, ку вара пысӑк тӑкак кӳрет. Хуҫалӑхсем хупӑнаҫҫӗ, ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сыхӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Чулхула, Рязань, Воронеж, Липецк, Владимир тата Мускав облаҫӗсене кайма тӑхтамалла. Инфекци апат-ҫимӗҫ е тумтир урлӑ ҫӑмӑллӑнах республикӑна килме пултарать. Чӑваш Енре халӗ 55 сысна ферми. Вӗсенче ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх хушма хуҫалӑхсенче сыснасен шучӗ паллӑ марри чӑрмав кӳрет. Ку тӗлӗшпе ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ пулӑшасса шанаҫҫӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланӗ. Патшалӑх ветеринари служби пӗлтернӗ тӑрӑх паянхи куна ку усал чир пирӗн республикӑра палӑрман. Анчах та пурпӗрех сыхӑ пулмалла. Вӑхӑтра вакцина тата дезинфекци тумалла.